Hæ, ég heiti Elín Helga og ég í viðskiptafræði og var að ljúka 3 vikna námskeiðinu í mannauðsstjórnun. Áfanginn í ár hefur verið mjög skemmtilegur. Hann var byggður upp með verkefnum þar sem við tengdum raundæmi við okkar vinnustaði, með okkar framtíð og svo framvegis og unnum saman í hverju viku og hittum svo í umræðuhópum. Það var líka tekið nokkuð prófa okkur þar sem vorum að nýta þekkingu okkar og reynslu á það sem við lært. Ég lærði rosalega mikið á þessum áfanga en þetta áfangi sem mun alltaf koma til með að hjálpa okkur. Þetta er ekki bara skilningur á bókina, heldur líka að tengja þetta við raundæmi og raunheiminn sem við munum þarf að takast á við í framtíðinni.